Médico. Sí, entre mis pollitos. Nueve, 8, 7, 6, 5. Métele, tocino, métete. Es uno. De moto, suelta. La María. Perfecto. Tengo 10 diamantitos, diamantitos. Te doy 10 diamantitos, Te doy 10 diamantitos. Tengo 10 diamantitos. Perfecto, vamos a ver. Perfecto, ya tenemos madera. Ok. Ahí está plantadito. Puede ser que está enojado. Ahí está. Ya tengo el ataque con madera. Un poquito más. Una carpa. ¿Cuánto me perdí? Tienda. ¿Cuál? La fogata te necesita. Yo te necesito. Ahí está. No se está cerca. Ni mueve. Aquí. Perfecto. Fogatito. Como a ver, las patas de conejo las voy a dejar de este. Como de este lado. Oscar, ¿puede aparecer el ciervo en la primera noche? Entonces, ¿por qué está el ciervo? Bueno, sí puede aparecer, pero no te puede atacar. Entonces, si me acerco, no me ataca. Hola, venadito. Muerte. Muerto. Muerto. Vámonos. Ay, ya había visto algo aquí. Ah, bueno.
Bolas, bolas, bolas. Perfecto. Oh, el comprar. Tengo zapato de conejo. Un saco. El saco es mejor. Por 5 de cada cosa. Acá de este. Bogotá el 100. Ah, ya creció un arbolito. Está chiquito. Ahí está. Ay. Esta es Bogotá. No, pero no la Bogotá. Las dos. Carbón. Uy, tengo muchas cruces. A ver, vamos a ver la carpa. Oh no. Oh no. Hola. Mapa 3. Que traigo madera. Oh no, ya van a aparecer los de estos. Así, construir objeto. El mapa. Ok, aquí está el agua. Tengo que esperar. Salto rápido. Mi station ya es de día. Ahora sí, vamos por leña. La fogatita. La voz está mejor. Poquito. Chumba.
Oh no, ya valí. Ya valí. Por favor, tenme alguna pistola, por favor. Una pistola, Buena hacha. Me sirve. Oh no. Vale, después. Ok, aquí hay una casa. Leña. La casa está muy bonita. Monedas. Ok. Monedas. Mucha más leña. Buen saco. Ya tengo uno. Vivo. Mejor me quedo aquí. A la fogata yo no voy, esto camones. Hasta que no me las quede. No, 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 no.